Imri gá chréibh Singil Liathróid Láimhe epicúil le barc an Corcaigh an Saharn. Armit an chréibh down idir Martina McMahon ag Ciana ní Churraoin agus chuig an réadóg a Corcaigh David Walsh na míocht leis an léach Paul Brady. Seo túris go Tomás McAteer. I Cluiche Ceannais mBan bhí Martina McMahon ó Luimneach ag tuairteag ar Ciana ní Churraoin an Gaillimh. Garta bhí le chéile i Cluiche Ceannais an Domhan gan dát. Freis an Cluiche sin a chailúint ní bhéon rá ag Martina ach tús má chuir leis an gluiche agus an méid san diantacha. Sé pointí díag fachta ar chlár a scóraige McMahon tar a bhór ní Churraoin an fiad scór. Os ní Churraoin ag socrú isteach sa chluiche ach an fiad chluiche buaite go compórtach an tága Martina bheithe héna cúr. Tarna chluiche anna chongrach agus anna bhar fad agus bhí brú ar ní Churraoin an count sa bhuachtant. Os nig Ciana anna bhar fad sa chluiche Bhí an réad McMahon ábalta an bearna a dhúna nuair a heastíimethe. Bheithe úntaach a bhí ann idir an dhá réalt. Bhí Martica cothairm 7 nuaire ar chlár a scór agus 8 pointí díag aimse ag an Martica. Sí McMahon a chuig chun cín ar chlár a scór agus an cluiche buaitice bheithe héan a 8 díag. When I'm in here, I just think ace by ace, and as I said numerous times since the back surgery, that I feel as if I'm a cat with my 9 lives now. I'm just relishing these moments, and long may they last. The Cluiche Ceannais na bhfear bhí an réaltóg David Walsh ó Corcaigh go gcoinne an máiste Paul Brady an Cabhán. Tá Brady I gimar go mór cáta ar fad le cuicla míonús as a thosnasa an sa Cluichí Ceannais sa chluiche. Teann agus congrach a bhí ann idir an Martica agus na scóirna a teachtanis. Bhí tús má chuir leis an gluthe go Brady ach bhí Walsh ábata fannacht leis ar chlár a scór. Ochraigh David Walsh isteach sa chluiche agus bhí sé imithe chun cín inis. Tá hín am líonta ag Paul Brady agus é le a Spórt sa chluiche an chiad chluiche buairteige fithe an a fithe. Osnig Brady an tarna chluiche anna bhar fad. A tháinig an gortiú de Brady an son. Agus gan dáta é smaoinemh siar ar an bliain caite agus an gortiú a bhí fachta sa chluiche Ciana aige. Óg Brady na brisí ar fad a bhí aige agus frid sé go láidir sa chluiche. Bhí Walsh ábata na scórna ád go sé ráide chanis agus an chluiche buairteige a fithe héan na tídíag. Game up, first game. Second game even. 4, play 2. Bhí sé le fiscin gur a bhíon cearta chuir isteach ar Brady inis. A chána sé amach a ríist an cluiche dearnach. Agus an Martica ag gimar go an nótáta ar fad ar fad. Bhí na scinne ar fad le fiscint agus Brady fós a trid. Paul Brady and Tahi atá aige. Leis an iarracht dearnach é buairteige a héine go naí. Torad do chreitte ar fad de Brady agus tóchaí úntach i teachta David Walsh Homa. Just always wanted to be a player that you had to fight to the death to try and beat me, and every time I played for the last 20 odd years, you know, I eventually when I started to win, I said, right, you know, once I'm the champion, you're going to fight with everything you have to try and beat me. And David had momentum, but I said, right, I'm going to go for it here, you know. So thankfully I got it. I knew I'd get an opportunity there at the end, you know, but I knew I'd have to really flatten it, and you know, it's a great way to sign out. I'm not going to play here anymore, so it's a great way to sign out. The great Paul Brady.